Tō te ao māʻohi tātou fārerei nei i teie pō, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. ʻĀfano tiʻa, te iʻoa ia o te pupu ʻāpī haʻamauhia e te mau mero tei faʻaruʻe i te pupu tāvini huiraʻatira i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, e pupu teie arataʻihia nei e Tematai Le Gaec. I Taʻao nei, tei peʻepeʻe nei te ʻāvariraʻahia te fare fāriʻiraʻa i te mau maʻi hururau o te mānava, mai te tamariʻi, te taureʻareʻa, tae atu i te taʻata paʻari, e 4 miria hau te tāpura faufaʻa nō teie paturaʻa ʻāpī. Tē faʻahanahana nei te ʻāua faʻehau i nā 300 tamariʻi volontaire tei tiʻa i te piti o te tamaʻi rahi. I teie pō e fāriʻi mai tātou i te tāpaʻo pae purepure Jerry nō te ʻāua a te nuʻu faʻehau nō te tuatāpapa i te mau ʻōpuaraʻa faʻahanahanaraʻa haʻamauhia e rātou. Hoe te vaʻa niʻa i te ātearaʻa 400 kirometera, te ʻōpuaraʻa ia vaʻa Freedom a André Vohi nō te pātoʻi i te rāʻau taʻero ice, ʻua tīpae atu te vaʻa i Huahine, e ʻua ineine nō te hoʻi faʻahou mai i teie mahana i Tahiti nei. Nā te poritita e ʻiriti tā tātou nei veʻa nō teie pō, muri aʻe te faʻaotiraʻa e faʻaruʻe i te pupu tāvini huiraʻatira i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻua mau te pupu ʻāpī a te mau mero tahito o te pupu Ninamu i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, te iʻoa o teie pupu, ʻĀfano tiʻa, hau atu i te reira hoa māʻiti tōna peretiteni, ʻoia hoʻi Tematai Le Gaec, tā rātou fā te rohiraʻa ia i niʻa i te tāpura ʻohipa a te tāvini huiraʻatira i te māʻitiraʻa ʻiriti ture nō te matahiti 2022, tae noa atu te māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa rahi nō te matahiti 2023, haʻapāpūraʻa Sam Teinaʻore. Steve Chayou, Pauline Niva e Otilda Harehoe, te teitei o te mau mero o te pupu ʻāpī i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, pupu peretitenihia e Tematai Le Gaec, ʻo tei arataʻi i tāna tōmite faʻanahoraʻa faufaʻa hopeʻa roa teie nei mahana, mahana maha e faʻaʻāpīhia te mau tōmite e i au te papa ture a te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, e vai noa te mau tiʻaraʻa peretiteni i roto i te rima o te pae rahi, te pupu tāvini huiraʻatira ia, iva i niʻa i nā 10 tōmite roto, hōʻē e hōroʻahia i te pupu tāpura huiraʻatira, tē hiaʻai nei te mau mero o te pupu ʻāpī e tāmau noa i te rohi nō te maitaʻi o te taʻatoʻaraʻa. I roto te parau o te auhoaraʻa, i roto te parau o te taʻata, i teie nei haʻapae e aroha te taʻata, i roto nō terā hiʻoraʻa poritita i taʻa ʻē, e manaʻo anaʻe vau te taʻa ʻē, e ʻere te hōʻē mea e nehenehe tātou e mataʻu. ʻUa riro tō te reira e haʻapāpūraʻa tō tātou nei tiʻaraʻa, e ʻia haʻamaitaʻi atoʻa te tahi mau ʻōpuaraʻa, e ʻere te hōʻē mea maere te mea taʻa ʻē ra. I teie mahana, 14 mero i roto i te pupu ʻĀfano tiʻa, i niʻa i te mau puʻe parau eʻita e pae rahi pāpū i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, terā rā, i au te mau tiʻa o teie pupu ʻāpī, e vai noa tō rātou ʻaroraʻa i niʻa i te tāpura ʻohipa a te tāvini huiraʻatira i haʻapārahi ia rātou i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, e riro rā i teie mahana, e faʻaʻiteraʻa i tō rātou manaʻo māuruuru ʻore i te mau faʻaotiraʻa a te pupu tāvini huiraʻatira, e ʻore e tūʻati ra i niʻa i teie tāpura ʻohipa. Ananahi e tītau te pupu i te mau pāpaʻi veʻa nō te haʻapāpū roa i tō rātou rēni arataʻiraʻa, e ā mahana maha e ʻite roa i te huru o te pae rahi i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi. Tout va bien. Tout va bien. Terā vaiiho tātou te poritita i te pae o te ea i teie nei, e ʻōpuaraʻa o tei ferurihia mai te matahiti 2010 ra. I teie mahana, ʻua oti te paturaʻa o te fare rapaʻau e te ʻāpeʻeraʻa i te feiā maʻi mānava hururau i Taʻao nei, pū o tei ʻāvarihia i teie poʻipoʻi nei. Mataʻihoraʻa e Nicolas Perez te mau haʻapāpūraʻa. Plein d'amour pour leurs proches. E 4000 mētera tuea te rahi o teie pū rapaʻauraʻa i te feiā maʻi mānava hururau o te fenua nei. 66 rahiraʻa roʻi, 140 hiʻopoʻaraʻa i te mahana, tāpiri mai ai te ʻaravihi o te mau taote manava, tūʻati maʻi hoʻi, ʻō nei te mau tamariʻi, te tama, te taureʻa e haere roa i te taʻata paʻari e ʻāpeʻehia ai. ʻUa haʻamauhia teie fare ʻāpī nō te fāriʻiraʻa i teie mau tamariʻi, tae noa atu i te mau ʻutuāfare, tei roʻohia i teie maʻi manava, i teie mau mahana, tei ravehia i teie ʻohipa i te pae nō Hamuta, e nō te pae nō te mau tamariʻi, tae atu i te matahiti 12, e tītahi vāhi atu i Papeʻete, e te tahua nō Papineau, faʻataʻahia nō te mau tamariʻi mai te matahiti 12, tae atu i te matahiti 17, 18 matahiti. Te matahiti 2017, ʻua ravehia hōʻē tītorotororaʻa o te ea o te manava i niʻa i te tahi pupu taʻata, 42 toma vaʻu i niʻa i te 100 o rātou, e fifi ia i te pae o te feruriraʻa, te auraʻa a te manava. I ʻō nei, faʻaineine ātea-atoʻa-hia rā i te ea manava, te ʻaveiʻa ia teie pū, te ama iho. L'ouverture de ce nouveau bâtiment, elle est une première réponse concrète. Parau mau, e mea maoro tō mātou tīaʻiraʻa i teie fare, e i teie mahana, ʻua riro roa nō mātou ei tāpaʻo faʻaʻiteraʻa ē, tē hiʻo mai ra te poritita i te ea, i te manava o te taʻata i te fenua nei, nō reira ʻua tuʻuhia te mau rāveʻa materia, te mau rave ʻohipa, e te mau taote manava. I ʻō nei, e fāriʻi-atoʻa-hia teie mau tamariʻi e fifi manava tō rātou nō te ʻāpeʻe, te tauturu atoʻa ia rātou. E faʻananea atu ā mātou i teie mau rāveʻa, inaha tē nuʻu noa atu ra te tau, hinaʻarohia te feiā ʻaravihi nō te ʻāpeʻe i te maʻi, te reira tā mātou ʻōpuaraʻa. E teie pū ʻāpī o te ea, o te manava, hau i te 2 mīria tāna tāpura faufaʻa i te matahiti hōʻē. E ara rā i te tahi pae, ʻia tomo atu ʻoutou i roto i teie pū, e fānaʻo atu ʻoutou te hōhoʻa nō te tahi mau vaʻa ono, pēnīhia i te feiā maʻi manava tō rātou, maoti hoʻi ia te tauturu a tō rātou mau tūʻati, manuia i teie ʻohipa, taime anōʻite atoʻa teie nō te rapaʻauraʻa i tō rātou maʻi, tātararaʻa, Merete Atoni e te mau hōhoʻa a Thomas Chabrol. I roto i teie piha ʻohiparaʻa, e iva taʻata maʻi manava tō rātou tē hāmani nei e piti hōhoʻa pēni. Te tumu parau te vaʻa, tāpaʻo nō te tere nō te nātiraʻa i te mau motu. Arataʻihia rātou e te mau tūʻati, e te taʻata haʻapiʻi ʻia riro mai rātou ei rahuʻa. Faʻahiahia roa vau e te haʻapiʻi atoʻa nei mai te huru e te tere atoʻa ra vau i niʻa i te moana. ʻUa hiʻo nā mua roa mātou te parau nō te hōhoʻa, i muri ānei, i mua, mau huru hōhoʻa. Haʻapiʻi atoʻa vau ia rātou, e nehenehe ʻoe e pēni, noa atu ʻaita ʻoe i haʻapiʻi, e nehenehe atoʻa ʻoe e faʻaʻohipa i te purūmu pēni, ʻeiaha noa rā te reira. ʻUa rau te mau taoʻa tā ʻoe e nehenehe e faʻaʻohipa. Tāpūpū te rāʻau, tāpeʻa te purūmu pēni, ʻua riro teie tuhaʻa haʻapiʻipiʻiraʻa ei rāveʻa nō te tāmarū atoʻa i tō rātou manava. Tē vai nei rotopū ia rātou e hinaʻaro atoʻa e rave te reira i te fare. Ben là, je me suis mise à rechercher. ʻUa ʻimi vau i te pēni i tōʻu fare, inaha hoʻi ʻua hinaʻaro vau e pēni. Pēneiaʻe e matara mai te mau taʻo tāʻu e hinaʻaro nei e parau, mai roto mai i te pēni. Inscrit par la peinture. Ça leur permet de... Nā teie mau huru ʻohiparaʻa ʻāmui e faʻatupu faʻahou te tiʻaturiraʻa i roto ia rātou, ʻia ʻanaʻanatae rātou i te rave. I te mahana 2 maʻiri ʻua tāmauhia ʻōna e piti hōhoʻa pēni i niʻa i te papaʻi tīmā o te vāhi fāriʻiraʻa a te pū. Tē teʻoteʻo nei te mau tūʻati i mua i teie hōhoʻa pēni, rave ʻāmuihia i te feiā maʻi manava. Oui, c'est surtout le retour des patients. Tē ʻoaʻoa nei mātou ʻia parau anaʻe mai teie mau taʻata maʻi, te maitaʻi o tā rātou e ora nei, ʻia rave ʻāmui anaʻe rātou teie mau huru ʻōpuaraʻa. Faʻataʻahia teie vāhi nō te feiā maʻi manava, ʻua tāmarū maitaʻi tō rātou maʻi. Arataʻihia rātou e te mau tūʻati rau tō rātou ʻaravihi nō te haʻapiʻi ia rātou i te ora faʻahou i roto i te taiete. Teie pū nō te haʻapiʻi faʻahou ia rātou te mau raveraʻa tā rātou i haʻamoʻe, nō tō rātou ānei maʻi, te rāʻau, te vai ʻōtahiraʻa i te fare, te hiʻoraʻa o te taʻata i niʻa ia rātou, e ʻere roa atu i te mea ʻōhie nō rātou. Terā rā, ʻia au tā rātou ʻohipa e rave nei i ʻō nei, haʻapiʻi, ʻaore ia tunu i te māʻa, te pāpaʻi, te nira, te pēni, e faʻaʻite mātou ia rātou te ʻohipa tā rātou i ʻite ʻē na i te rave, e ʻua moʻehia ia rātou. I te 13 nō ʻEperēra, e tomo ai te mau tūʻati nō te pū, nō te ea o te manava, i roto i tā rātou pū ʻāpī. Terā, mai Pīraʻe, nuʻu atu tātou i ʻĀrue i te ʻāua faʻehau, i reira te faʻatupuraʻahia te hōʻē fārereiraʻa nō te 80raʻa o te ʻōroʻa faʻahaʻamanaʻoraʻa i te mau faʻehau tahito tei hiʻa i roto i te piti o te tamaʻi rahi. Rāveʻa teie fārereiraʻa ʻeiaha tō rātou parau ʻia moʻehia, mai tei haʻapāpūhia mai nō tātou e Juliano Tautuni, e te mau hōhoʻa a Léa Gugelman. E ʻere teie faʻaineineraʻa mai te mau faʻaineineraʻa mātauhia i teie mau faʻehau. Inaha, e taime teie nō te faʻahaʻamanaʻo i te mau tamariʻi volontaire tei hiʻa i niʻa i te tahua ʻaroraʻa, 80 matahiti i muri mai, ʻaita tō rātou parau i moʻehia. E teie mahana, tē faʻatupu nei te hopeʻaraʻa o te tūʻaro. Terā ia e hororaʻa, te hororaʻa, nō te haʻamanaʻoraʻa i tā tātou mau faʻehau. Nō teie faʻanahoraʻa, tītauhia ʻia vai matara te feruriraʻa, ʻia ineine, e ʻia pāutuutu atoʻa te tino, noa atu e ʻere i te mea ʻōhie. Te fā, ʻoia hoʻi ʻia faʻanahohia i nā 300 kirometera rave rahi huru tūʻaro mai te horo ʻōuʻa, te horo ātea, te vaʻa ʻaore rā te ʻau, e mea faufaʻa tūʻaro, ʻeiaha noa nō te haʻafaufaʻa te tiʻaraʻa faʻehau, nō te haʻafaufaʻa atoʻa rā te parau nō te hīroʻa tumu o te fenua mai te hoeraʻa vaʻa. 80 matahiti i muri mai, teie mai te feiā ʻāpī i niʻa i te ʻēʻa o teie mau tupuna, te mau tuhaʻa ʻohipa iho ra i orahia mai e rātou. Elle se vit encore aujourd'hui. Tē vai noa ra te parau e te ʻāʻai o teie mau ʻaito, te tamariʻi volontaire, tei haere i te piti o te tamaʻi rahi, hōʻē atoʻa ia teie rāveʻa nō te faʻahaʻamanaʻo faʻahauraʻa ia rātou, e tae noa atu i te mau ʻōpū fētiʻi, te mau tamariʻi, eʻita te parau o tō rātou mau metua e moʻehia. E tāmau ā teie faʻanahoraʻa nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa i te pae nō mē, ʻiriti atoʻahia te ʻūputa o te ʻāua o te nuʻu faʻehau i te 9 nō mē i muri nei. Terā nō te tuatāpapa i te tumu parau, fāriʻi roa mai tātou i te tāpaʻo pae purepure Jerry nō te ʻāua RIMAP, ʻia ora na. ʻIa ora na TNTV. ʻAhani nā tātara mai na ʻoe te tahi uiraʻa mātāmua nā tāua, nō te aha mea faufaʻa nō ʻoutou e ʻōpere i teie ʻāʻamu o te mau faʻehau tahito? Nō te mea ia tātou e haʻamoʻe, ʻaore rātou i niʻa i te vāhi tamaʻiraʻa, nō te pāruru atu tō tātou fenua, nō reira, mea maitaʻi tātou e haʻamanaʻo ia rātou. Teie nei teie ʻōroʻa, mea ʻua rau tōna faʻahanahanaraʻa, nō ʻoutou rā, e aha te faufaʻa e tano e tāpeʻa mai? Te faufaʻa e tano, e piti tāpura ʻohipa tā mātou i nā roa i faʻaʻite, nā mua, nō te ʻōroʻa faʻahaʻamanaʻoraʻa tā mātou mau tamariʻi volontaire, e 300 rātou, e ʻaore rā rātou i niʻa i te vāhi tamaʻiraʻa. Teie nei, ʻua faʻatupu mātou e pae tūʻaro, tātou rā tūʻaro. ʻAura, hororaʻa faʻehau, haere nā niʻa i te mouʻa, e hoeraʻa vaʻa pauroa. Teie nei, i roto i te faʻanahoraʻa, ʻua faʻatupu mātou te ʻohipa i te ʻāvaʻe nō ʻAtopa, tae roa mai i te ʻāvaʻe nō mē, e faʻaoti te ʻohipa. Tē vai nei te tāpaʻo, nō reira ʻoutou i faʻahaʻamoʻe e pae tūʻaro. Nō te aha tāpeʻa mātou e pae tātou rā tūʻaro, nō te mea, e pae matahiti e faʻaea rātou i Farāni, terā tau, ʻua hoʻi mai rātou i muri mai. Teie nei te mahana, nā hea ʻoutou i te faʻahanahanaraʻa ia rātou, ʻua riro ānei tō rātou parau ei hiʻoraʻa nā te ui ʻāpī i teie mahana? ʻAe, mea pāpū maitaʻi, ia tātou e haʻamoʻe tō rātou, ʻua horo rātou tō rātou ora, nō tātou pauroa. Nō tō tātou fenua. Tātou fenua. Tā mātou fā mātāmua nō te RIMAP, pāruru te fenua, tei roto mātou i te faʻanahoraʻa, pāruru te fenua. E nō te pārururaʻa i te fenua, teie mahana, te ʻōpuaraʻa o te RIMAP e faʻatupu i te tahi mau faʻanahoraʻa taʻa ʻē? E, te reira, i muri mai, e faʻatupu tā mātou hōʻē mahana faʻaʻiteʻiteraʻa, nō te 9 nō mē, terā mahana, e mea haere tā mātou mau ʻohipa faʻaʻiteʻiteraʻa, tā mātou huru raveraʻa ʻohipa faʻehau. I muri mai, tē vai ra atoʻa te mau tūʻaro faʻehau, nō te taʻata atoʻa. Nehenehe te taʻata atoʻa haere mai i terā mahana. E tē vai ra atoʻa tā mātou mau pereʻoʻo nō te tāmāʻa, terā mahana. Nehenehe ānei parau teie mahana faʻatūʻati-anaʻe-hia i te roaraʻa 80 matahiti, maʻiri ia tātou, ʻua tuea ānei te parau nō te faʻaineineraʻa i te faʻehau? Terā ʻo tā mātou ʻohipa mātāmua, e faʻaineine, vai ineine nō mātou, nō te mea, ʻaita vau parau i nā roa mātou haere tamaʻi, ʻaita roa atu, terā rā te ʻohipa mātāmua te faʻehau, faʻaineine nō terā, mai te peu e tupu mai te peapea, tamaʻi, terā ʻo tā mātou tuhaʻa mātāmua. E aha tā ʻoe poroʻiraʻa i te ui ʻāpī e hinaʻaro ra e tomo i roto i te ʻāua faʻehau RIMAP? Haere mai terā mahana, 9 nō mē, nō te mea, tē vai ra te mau faʻaʻiteʻiteraʻa, nāhea e tomo atu roto i te mau nuʻu taʻatoʻa, nuʻu faʻehau taʻatoʻa. E terā mahana, e nehenehe rātou e uiui nāhea e tomo i roto i te nuʻu faʻehau. ʻUa rau te mau tōroʻa. ʻAe, mea rahi. Nō te mea roto i te nuʻu faʻehau, mea rahi te mau ʻohipa, tāpura ʻohipa, mea rahi. Tītauhia e fānaʻo i te parau tūʻite? ʻAe, te reira, ʻae. Tāpaʻo pae purepure Jerry, māuruuru maitaʻi tō ʻoe pāhonoraʻa mai tā mātou nei tītauraʻa i teie pō, e te pāhonoraʻa mai tā tātou mau uiraʻa, māuruuru. ʻO te roa. Terā hoʻi mā, e upoʻoiraʻa i tā tātou nei veʻa nō teie pō, te tahi atoʻa tumu parau nā tātou, te tere vaʻa Freedom, faʻatupuhia e André Teuia Vauhia, ʻua faʻaruʻe te pupu i Napō nei i te hora 12. ʻUa tīpae atu rātou i Huahine i te ārea nō te hora 10 i teie poʻipoʻi nei, 15 feiā ʻāpī nō roto mai i te mau aroā navaʻi ʻore tei māʻitihia nō teie tere, e 20 taʻata ʻāpeʻe i rotopū ia rātou, tō mātou hoa pāpaʻi veʻa Désiré Teivaʻo, haʻapāpūraʻa André Vauhia. ʻUa faʻaruʻe te mau māʻona nō te mau aroā e tā rātou mau tauturu i te motu nō ʻĀrue i te maororaʻa pō. E 5 hora hoeraʻa tā rātou i rave i roto i te pōiri. Te rahiraʻa o rātou ʻa tahi nei ʻa ū ai i te tahi faʻanahoraʻa mai te reira te huru. Ah, c'était aussi une première pour moi et ça va, c'est bien passé quand même. On a bien ramené tout le monde. C'est ça, on voit rien, on se fie au coach avec les bateaux suiveurs, on l'écoute et on rentre. I te hora 10 i teie poʻipoʻi tō rātou i te mātāmuaraʻa ia Huahine te ātea, nūmerahia 80 kirometera e te mau mātini roro uira o te mau poti ʻāpeʻe. ʻUa faʻaʻohu nā pae pupu e tae roa i te taharaʻa mahana nō te tāpiri ia Huahine e faʻaʻati roa atu. E au rā e faʻaʻati tātou ia Huahine. E, ʻoia, faʻaʻati roa tāua ia Huahine, te mea e mea tere paʻi tātou taharaʻa mai, ā. E ia te noa mai ra Huahine, e hiʻo na au e, ono e piti toru hora ʻua tāpae i te mea tō e Huahine. ʻAti roa te mau taureʻareʻa. ʻAita, maitaʻi roa, ʻaita, mea maitaʻi roa, e mea hoe, ā. E, ʻaita nei parau, e, mea paʻari, mea paʻari. E, tē nuʻu noa atu ra. ʻA pāpū mai na ʻoe, ʻaita te tere rave na hia Tahiti Huahine, hoʻi vāhi Tahiti. E, ʻaita, tāua, tāua nei. Tāua nei. I teie taime nei, ʻua faʻaruʻe ʻo Vaʻa Freedom ia Huahine nō te hoʻi mai i Tahiti. Tei roto teie mau taureʻareʻa hoe vaʻa i te pōiri i niʻa i te moana uriuri. Tiʻaturihia ē, e tāpae rātou i ʻĀrue nā mua i te hora 4 i te ahiahi ananahi. Terā e tātou poroʻi ra, faʻaitoitoraʻa ia rātou, 200 kirometera nō te faʻahoʻi mai mai Huahine, tae mai i Tahiti nei. Faʻaea noa tātou i te pae o te tūʻaro faʻahoperaʻa i te veʻa haʻamanaʻo mā, niʻa i te parau e nā Tirarati nō TVA, ʻāpeʻe noa mai ʻoutou i te haʻuti Pacific International Padel Cup, haʻapurorotiʻahia atu te reira i te mau mahana atoʻa. Mai te hora 5 tae atu i te hora 8 i te pō, nā te atoʻa parau poto faʻahope roa i tā tātou veʻa nō teie pō, roto maʻa taime iti. Te veʻa reo farāni, haʻapaʻohia mai teie pō e Atena Milcam, mai te peu te tāmāʻaraʻa ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.